අයිබෝවන් අප්‍රේල් මාසයේ කවි කියලා මං කරපු වැඩසටහන් 3ක් වගේ කෙටි වැඩසටහන් මාලාවේ 3 වෙනි කවියට සහ අවසාන කවියට අපි ඇවිල්ලා තියෙන්නේ. මම ඉස්සෙල්ලා කිව්වා මේක අප්‍රේල් මාසයේ ද්විභාෂණය මම කැප කරලා තිබ්බේ මේ වෙලාවේ ලංකාවේ සිදුවන අරගලය සඳහා කියලා. 3 වෙනි කවියත් සිංහලෙන් ඉංග්‍රීසියට පරිවර්තනය කරපු කවියක්. ඒක අරගලයට ඍජු සම්බන්ධතාවයක් නැහැ. හැබැයි අරගල කරුවෙකු විසින් ලියපු කවියක්. මොහු මුල සිටම මුහුණු පොතේ දැක ගන්න පුළුවන් වුණා එක එක අරගල වලට මේ වෙලාවේ සිදුවන සම්බන්ධ වෙලා ඉන්න හැටි. මේ අරගලය ඒ කියන්නේ අප්‍රේල් 2022 වෙන අරගලයේ තියෙන ලක්ෂණයක් තමයි මේකේ අර නායකය නෑ කියන බව. කවුද මේක කරන්නේ කවුද මෙහෙවන්නේ කියන එකේ පැහැදිලි විශ්ලේෂණයක් කවුරුවත් දෙන්නෙත් නෑ. ඒක මම දකින්නේ ඒ අරගලයේ කොටසක්ම හැටියට. එම නිසා මොහුවත් මුලින්දම්ම සම්බන්ධ වෙලා හිටපු කවියෙක් වශයෙන් මම දකිනවා මේ වෙලාවේ මේක පරිවර්තනය කරලා සිංහලයකට කියවන්නේ මොන වගේ කාණ්ඩයක්ද මෙම අරගලයට සම්බන්ධ වෙලා ඉන්නේ කියලා පොඩි හැඟීමක් දෙන්න මේ කවියට පුළුවන් වෙන නිසා. මොකද ඒක ඉතාම ලස්සනට ලියවුණු කවියක්, ආදරය සම්බන්ධ දෙයක්. නැවත ප්‍රති ආදරයක් ලබා ගන්න නැති වුණාම මොකද වෙන්නේ කියන එක සංකේතාත්මකව ඉතාම ලස්සනට කුරුල්ලෙක් ගිජුලි හිණියෙක් වගේ කුරුල්ලෙක් ගහක තනියම läගලා ඉන්න විදිහට ඔහු හැමතිස්සෙම කියන්නේ මට කිසි දුකක් නෑ, මම ඉන්නේ සන්තෝෂ විලාසවල, ඉතා හොඳින් ඉන්නවා කියලා. හැබැයි ඔහුගේ ඒ වචන සහ ඔහුගේ ක්‍රියාකාරීකම් ඉතාම තදින් ගැලපෙන්නේ නෑ. ඔබ ගැන අහපු අයට ඔහු කරන්නේ මොකද්ද? කීතු ඉරලා අර කලාමැදිරියන්ව කීතු ඉරලා පල්ලෙහාට දානවා කියලා. ටික දවසකින් කවුරුත් අහන්නෙත් නැති වෙයි කියලා. ඉතින් ඒකේ තියෙන ප්‍රචණ්ඩත්වය, ඒකේ තියෙන වේදනාව කටින් නොකියුවට ගතින් දැනෙන වේදනාව ඒ කාර්යයෙන් ඉතා පැහැදිලිව පේනවා. හැබැයි කටින් හැමතිස්සෙම කියන්නේ මම සන්තෝෂ විලාසවල ඉන්නේ කියලා. ඒක සන්තෝෂ විලාසවල මං හිතන්නේ ඒකෙත් මේ මාතෘකාවටත් දාලා තියෙන්නේ. මම ඒ මාතෘකාව ඉංග්‍රීසියට පරිවර්තනය කරේ MKCP Shasheen කියලා. ඔහු මම පෞද්ගලිකව දන්නෙත් නෑ. හැබැයි ඔහුගේ මූණු පොතේ මම ඉන්න හින්දා ඔහු ක්‍රියාකාරී ලෙස මෙම අරගලයට සම්බන්ධ වෙලා කියලා දන්නවා. එතකොට මේ තරුණ පරම්පරාවට කරන ගෞරවයක් වශයෙන් මම හිතුවා මගේ අවසාන කවිය ද්විභාෂණයේ අප්‍රේල් කවි කියන කෙටි වැඩසටහනේ අවසාන කවිය වශයෙන් මේක යොදන්න. Good morning everyone. So this is the last of the poems I will read for the small segment called Poems for April 2022 in my Ataramatiyawa channel. This poem is not directly connected to any of the ideas that the resistance is putting forward, but it is connected to one particular protester who had been in this struggle since the beginning. I know because I am on his Facebook feed and he has constantly been part of it and now is at Galle Face. So I thought as a respect these young people who dared to take a stand against what they thought was a corrupt government, I would do this poem as the last of the April 2022 poem series. This is a love poem and it's amazingly powerful simply because he has used allegory and symbolism right throughout. It's about a bird who lives alone in probably a vulture or a eagle or a very ferocious bird, who keeps saying he's happy, there's nothing wrong, and he's beside the lake of joy. He's very content, but every action in that poem is of absolute violence, absolute sorrow, and absolute pain, because it's about unrequited love of someone who has left somebody or has not returned the love. So he keeps saying something which is the opposite of what we get when we look at his actions, because the bird says everyone who asks about you gets ripped apart and thrown
to the roots of the tree. And immediately again he says, I'm fine, I'm beside the lake of joy. So this kind of the balance between two extremes, that you do not say what you actually feel, and that's very much what society is like. And the brilliance of this poet is very clear in this poem. So this is in respect to the kind of people. I wanted to do this to give you a glimpse of the kind of people who are involved in this struggle. I mean, this is just one person, but young man with skill, with ideals, and with power in his words. And let's hope they do not come into any harm. So this poem is in respect to the young people who are protesting right now to create a better country for all of us. MKCP Shasheen, and the poem in Sinhala, Santosha Vilasala. I will read first, and then I will read my translation of it. Santosha Vilasala, MKCP Shasheen. ඔබ ඕනෑම වෙලාවක එන්න. මා සිටින්නේ සන්තෝෂ විලාසල උස්සම උස ගසකයි. මා මේ කවිය ලියන්නේ කිසිදු වේදනාවකින් තොරවයි. මා මෙහි වෙසෙන බව ඔබට ලියූ තුරුපත් හොටෙන් ඇන දෙපයින් ඉරා අන්න මේ ගස යට ඔහේ දිරා යයි. පොළවට පොහොර වෙයි. හීතල හීගඩු පිපෙන උතුරු දූපතෙන් එන සුළඟ ඔබේ සුවඳ ගෙන එයි. හීගඩු පිපුණහම පිහාට්ටත් දෙකක් හලන එක ගානක් නෑ. දැන් මට පුරුදුයි. ඔබ ඕනෑම වෙලාවක එන්න. මා සිටින්නේ සන්තෝෂ විලාසල උසම උස ගසකයි. මා මේ කවිය ලියන්නේ කිසිදු වේදනාවකින් තොරවයි. චන්ද්‍රයා චන්ද්‍රාලෝක එව්වහම දිගහැරෙන කනාමැදිරි පියාපත් මේ දුර්ග ගස නැග එයි. ඇවිත් ඔබ මොබ ඇවිද ඔබේ වග විමසයි වද වෙයි. එකෙක් දෙකෙක් අල්ලා ගස් කඳේ ගසා මැරුවාම ඒ වදෙත් ඉවරයි. ගම් දනව්වල ඈතට උස ගසක වෙසෙන රෞද්‍ර ගිජු ලිහිණියෙකු ගැන පුවතක් නුදුරේදීම ඔබට සැලවෙයි. නමුත් විශ්වාස කරන්න මා සිටින්නේ සන්තෝෂ විලාසල උසම උස ගසකයි. මා මේ කවිය ලියන්නේ කිසිදු වේදනාවකින් තොරවයි. Beside the Lake of Joy, MKCP Shasheen. Come anytime. I am on a very tall tree beside the lake of joy. I write this poem without any pain. The leaves upon which I wrote to you that I live here, I have pecked and torn asunder with my feet. Look, there they are, at the foot of the tree, just decomposing, fertilizing the earth. The wind that blows from the northern island, raising goosebumps of coldness, carries your fragrance. Shedding a feather or two because of these bumps is all right. I'm used to it now. Come anytime. I'm on a very tall tree beside the lake of joy. I write this poem without any pain at all. When the moon sends its beams, the firefly wings that open, climb up this difficult tree, and then walk about, ask after you, worry. Once one or two get caught, one or two are caught, slapped against the trunk and killed,
that irritation ends too. You will hear before long news of a ferocious vulture living on a very tall tree beyond human habitation. But trust me, I am on a very tall tree beside the lake of joy. I write this poem without any pain at all. Thank you.